Kam ka, kaka. Sahunlah surung ningen, sayang, oi. Ya. Gendang tereh bagesna berngi riahna. Oh. Oe, enggo lit inganndu jenda nina protokol enda. Oe, maka kam kerna e pedah mulih. Uga nge muat ukurndu, maka tergoda nde karaokena man bangku. La kutahan adi cirmindu. Keri gia juma bapandu, si dayaken nde karaokena man bangku. Bage pe labo kuakap dalih. Me labo akapndu dalih kal o. Bagena nokoh gelarna. Oh, si dayaken juma mama. Senna berekenndu saja man bangku, aku nusunsa. Jadi kai pengorbanenndu man bangku? Uelah. Gelarna pe dahndu tambar malem ning, radungken tambar malem e dahndu. Uga. Mantap. Kataken ngenca tambar malem, lang teruh kami dahndu ngisah nge. Ila pada ge perjumpaken mama nangin. Oh. Adi juma bapa ka nge dayaken keri. Keri gia juma bapandu. Andiko. Si dayaken nde karaokena man bangku. Bage pe labo kuakap dalih. Kai kin pe ipindondu man bangku, la kal pernah kena kutogan. Sada ngenca pindonku man bandu, olanai ndekahsa kita erjabu. Teklah kam man bangku nde Karo, adi sahun kam man bangku, goyang dombret saja kena i rumah. Oh, aku si cari makan. Enti si lepe. Uga Karo. Uga kin goyang dombret bagi kata ndena. Biasalah. Goyang. Ena goyang kaki. Maun-maun kambal-kambal nahe ni saja pidah due goe. Ena goyang kambal-kambal. Goyang dombret uga, praktekkan, kasih contoh lebe. Goyang dombret ya, goyang dombret lah. Bibi api lo teh na uga goyang dombret. Me la teh kena bi. Kasih contoh lebe. Kam ngena ketadingen. Oh. Impalah protokol ah piangkana gua goyang dombret e. Ya, goyang dombret saja bandu dahin ke rumah. Cekai nari deba. Teklah kam man bangku Sabarina, adi sahun kam man bangku, goyang kaki saja kena i rumah. Oh, aku si cari makan. Goyang kaki bagenda Karo. Goyang dombret, goyang kaki. Oh. E saja bandu dahin ke rumah. Oh. Wah, kak bicara suku nindu pe, suku nindu kena longgit sakat pe. Aku ndarami langganenndu. Adi goyang dombret ras goyang kaki saja nca bahin bandu dahin ku rumah. Katawari ngena man. Yesus jam 6 man kalah ita Karo. Bagela ni goyang kaki, goyang dombret nindu. Goyang kaki dah du cari makan nge tukang jahit. Ih. Name balik kata nakal. Oh. Kam cari makan, kais bage. Teklah kam man bangku nde Karo, adi sahun kam man bangku, goyang sontil. Sekelahken man bangku ne Karo, adi sahut kam man bangku, goyang sontil saja kena i rumah. Oh, aku si cari makan. Amin, nindu min. Jadi aku kang cari makan. Bujur ningen kami man bandu kam perkolong-kolong kami, si dilaki ras si diberu.